Салам, къарнашым, тюбеп къалдым. Не эте тураса, къалай джашау? Да бир зат джокъ, тынч, рахат, Аллахха шукур. Олтуруп, солуп тураса, не? Машалла. Да сени да тюберге деп тура эдим. Кесинги тукъумунгу, атынгы да айт да, ненча джыл болгъанынгы да бир айт бизге, таныт кесинги миллетге. Мен бир 42-чи джыл туугъанма. Февральны 24-сюнде. Вот, джыл бла джарым болуп, Азиягъа алай алып кетгенле мени. Сени джыл бла джарым джылынгда враг народа деп кёчюрюп баргъанла. Преступник, как преступника. Полтора года как преступника вот нашего брата депортировали в Среднюю Азию. Айт хапар, къайры тюшген эдигиз? Къайсы элге? Биз, немеге, Киргизиягъа, Фрунзенский областха тюшген эдик. Къайсы элге? Вот. Ол заманда Быстровский район эди. Вот. Борду деп къыргъыз элчиге тюшгенбиз биринчи. Ачыуларына кёре, мен помнить этмейме. Вот. Алайдан, ол къыргъыз элчикден биз Лубзаводха кёчдюк. 48-й джыл. 42-чи, 8-чи джыл, немеге, Орловский лубзавод, ол кедрни перерабатывать этген заводха лубзавод дейдиле. Анга тюшген эдик. Анда джашап туруп, 65-чи джыл кетдик андан бери. Вот, 61-чи джыл анам ауруп, 61-чи джыл ауушуп, ол анда къалды. Аны бизни къабырларыбыз Орловка деп эл бар эди, къатыбыз узакъ болмай. Къарачай къабырла анда элде. Анда асырадыкъ анамы. Вот. А биз баргъан, мен помнить этмейме, къарт анамы, къарт атамы. Къарт анамы, къарт атамы помнить этмейме. Хапар айт, анда вот къалай джашагъаныгъызны Къыргъызда? Къыргъызда джашагъаныбыз. Сен уже уллучукъ болгъан эдинг да, бир кесек замандан. Айт, къалай элле, ананг иш айтып, къыргъызла къалай тюбеген элле бизге, къарачайлыланы? Аллында. Ачлыкъны къалай сынагъанла? Хапар айтханла да, уллуракъчыкъ болгъанынгда. Айт хапар. Аллында алай бек неме этмегенле, сыйламагъанла. Алай бек неме этмей, сыйсыз этип, бандит къарачайлыла деп, алай айтып, неме этмей. Но артдан артха уже ангылагъандан сора, кто есть кто деп, орусча айтыргъа. Ол заманда бизни неме этгенле, бек ариу кёре элле, бек иги кёре элле. Иги неме эте элле, анда-мында бир терлиси, бандит къарачай деп, алай да айта элле. Алай болмаса да, алай болуп тургъан эдик. Ала бла джууукъ, тенг болуп. Ачлыкъ сынадыгъызмы сизни юйюрюгюз, миллет, элде? Ачлыкъны сынадыкъ, сынадыкъ. Ёлген болгъан? Ёлген да болгъан, ёлген да болгъан, къарт атам, къарт анам, ала ачлыкъдан ёлюп кетдиле. Анда? Анда, анда ёлюп кетдиле. Ой, ала, ой, Аллах рахмат этсин. Алай ол къартла выносить этмейин, джашла ол къалай болса да, алай этип, ала ёлюп кетдиле. Немени, атам къарнашындан туугъан къызчыкъ, менден 1-2 джыл тамада, ол да ачлыкъдан ёлюп кетди. Вот. Андан къалгъанла, значит, биз джашай-джашай кёчдюк. Тапханчыкъларын анам, мындан кёчген заманда анам бир да къарыулу, кючлю тиширыу болгъанды. Эти-бети да болуп, ол тапхан ысхычыгъын айландырып, ашарыкъгъа ауушдуруп берип, бир челек мюрзеуге ашарыкъгъа кюйюзню берип, башны берип, алай берип тургъан. Алай этип бизни сакълагъанды. Вот. Ненча, юйюгюзде ненча сабий болгъанды? Юйде беш сабий болгъанбыз. Барысы да сау-саламат къалдыламы? Барысы саламат. Огъай, ары баргъан заманда юч болгъанбыз, анда экиси туугъанла. Вот. Атам мында элни ол джанында кюнден, элни, мен октябрьчиме, так? Октябрьни сууну ол джанында Шыдакъланы къысыр ийнекни алып келип кеседи да ол кюнюнде. Экинчи кюнде эртден эртде туруп, саулукъ ийнекни алагъа берип, къайтып келе тургъанлайына, сен бандитлеге барып келесе деп, атамы тутуп алып кетелле. О, къызылла. Аны тутуп алып кетелле да, ол алып кетгенлери бла алып барып Ставропольда 6 айны туталла. Тюрмеде. До такой степени аздыргъан элле. Хар кече сайын ёлюп, прямо камерагъа ёрге сюелип тура эдик, дейди. Таяныр зат, къарыуубуз болмай, бирибизге таянып тургъан болмаса, аллай къыйынлыкъда тутдула бизни алайда, камерада. Аллах, Аллах. Андан бери кече сайын ёлюп, алай чыгъа эди, дейди. Аллах, Аллах. Атам тютюн ичмеген, аракъы ичмеген ёмюрюнде. Ол тютюнчюк бере эди, дейди, анда-мында тютюнчюк бере эди, дейди. Ма ол тютюн ичиучюле тёзалмайын, ол тютюн ичмегенлени азыкъчыкъларын алып, азыкъларын берип, ала эртден бла къачдан ёлюп къала эди, дейди. Ма аллай къыйынлыкъла турдукъ, дейди. Андан бери чыкъгъанымда, дейди, не кюрешип, кранда къолума суу тохтаталмадым, асыры азгъандан. Къолумда суу тыялмайын, алай крантха бетими тутуп, алай бетими джуудум, деп. Тюрмеде ийгенлеринде. Алайдан беш-алты адамны бир тиширыу болгъан, биргелеринде, неме, ол заман советде председатель болуп тургъан, аны тутуп келип. Хапсат, Биржан Хапсат деп, ол да ала бла болгъанды бир талай джылны. Ол, аланы беш-алты адам болуп иелле да, поездге билет берелле. Немеге дери, Ташкентге дери. А немеге уа бермейле. Пароходха бермейле. А неме, Бакугъа келелле да, Бакудан паромгъа минерге керек болсала, паромгъа минерге керек болсала, ачхалары джокъ, билет джокъ. Алайда ма ол Хапсатны бухар джагъасы болгъан, немеси болгъан, палтону болгъан юсюнде. Ма ол палтонну джагъасын джыртып, ма аны сатып, манга билет алып, алай ётдюк, дейди. Тоба, тоба. Вот, алай ётюп, Ташкентге келеди да, Ташкентде бизни тапмайды. Алайда эгечин табады да, Ташкентде узакъ болмайын, адресин табады да, алайда эгечинде бир джылны туруп, бизни табып, джылдан сора. Вот, алай келеди бизге. Атагъыз? О, атабыз. О, алай келеди. Ма аллай къыйынлыкъланы кёрюп, андан келгенде да, кёлтюрем болуп, азыкъ болуп, сууну боюн сакълап, алайчыкъда бир джукъ къапдыра эди деп. Эгечини юйю да ауур юйдегиси болады. О, ала да кеслерине, сабийлеге джетдиралмагъандан, мынга да артыкъ къалай алмагъанла. Къарыу, айып да джокъ. Вот, ма аллайла болуп, ма алай келеди да, аны бла сора. Атам, немеде, анда Азияда джашады. Андан да келип, мында 74-чю джыл ауушду. Аллах рахмат этсин. Бек къыйын. Анам 61-чи джыл анда неме болуп, джюрек ауруу болуп, ёпке ауруу болуп, ол ачлыкъдан, къыйынлыкъдан кёрюп, алай болуп, 61-чи джыл ауушуп къалды анда. Къыргъызда? О, Киргизияда. Сиз кеч келгенсиз, не? Неде? Кеч келгенсиз, не? О, биз 65-чи джыл келгенбиз. А биз а 78-чи джыл къайтханбыз. Вот, ма алай келдик. Кеч келди. Вот, ма аллай къыйынлыкъла кёрюп, ма аллай затла кёрюп, алай келдик. Мен школгъа къалай джашагъанымы сен бил, бешинчи, алтынчы классха дерисин, даже джетинчиге дерисин, немеде, ма алай джамалгъан кёнчекле бла, джамалгъан тобукълары джамалгъан кёнчекле бла, чарыкъла бла школгъа алай джюрюй эдим. Уллу къарнашымдан къалгъан кийим болмаса, уллу къарнашымдан къалгъан кийим болмаса, джангы кийим алып кийдирирге къарыулары джетмей эди, къарыу джокъ эди, джашау алай эди, къыйын эди. Вот. Ма алай болуп, артдан артха эс да джыйдыкъ, неме этген этдик. Вот, ма алай болуп, арт кёзюуде къайта иги да болуп, уже анам бла ауушхандан сора къайта иги да болуп, алай этип, къарыу кюч алып, алай кетдик бери. Уллу къарнашым башында тургъан эди 50-чи джыл, сакъат эди. Бир къолу ишлемей эди, аягъындан да асханын дей эди. А гитче къарнашым да 6 айында, 50-й джыл. 6 айында парализованный болады да, вот, къолу ишлемейин, ол да сакъат болуп къалады. Вот. Сора атам неме эди, апенди эди. Ол тёрт элде, тёгерегибизде эллерде апендилик этип тура эди. Къыргъызияда? Къыргъызияда. Машалла. Сора кетебиз деп тебирегенибизде, сора айталла, къартла келип, юч-тёрт къарт келип къатыбызгъа элден: «Муса, къайры бараса, нек къоюп бараса бизни? Сен кетсенг, бизге джаназа этер адамыбыз джокъ, дуа этер адамыбыз джокъ. Бизге не оноу этип кетип бараса? Кетиу болса, барыбыз да бирге кетербиз», — деп алай айтып келелле да. Сора алай айтсала, айтабыз, атам, эки айтасыз. Сизге да бир Аллах буюргъан болур. Аналары кетген, мен да кетип къалсам, бу сакъат сабийле былайда атылып къаллыкъла. Былайда къыргъызланы тюплеринде къалып кетерикле. Ары бир джыялсам, андан сора анда эл болгъанча бола турур эле, миллет болгъанча бола турур эле, дейди. Алай айтады да, аны бла амалсыз болуп кетип барама, айып этмегиз. Аллах разы болсун, сау болугъуз, Аллах саулукъ берсин. Сиз бек да, неме, къыйналама сизни къоюп кетгенимде, деп, ма алай айтып, ашырады да къартланы да, Аллах джол берсин, разы бол, биз алайын эсгермей келе тура эдик сеннге, деп, ма алай айтып, ма алай кетген эди. Да. Мен анда 15 джылымдан башлап, къойчу болуп, тууарчы болуп, анда ишлеп, анда ишлеп, 15 джылымдан ишлеп башлагъанма анда. Биринчи къаллай къойчу болгъанымы сен бил, тубан басханында джылагъан этгенем. Къоркъгъандан, тумандан къоркъгъандан. Ой, ой, ой. Вот. Ма алай ол кюнлерибизден башлап ишлеп, алай этип жашагъанбыз. Алайды шо. Бусагъатда къайда жашайса? А бусагъатда былайда немедеме. Городда, общежитияда жашайма. Кимлесе тураса? Вот. Общежитияда жашайма. Мен кесими юйдегимден айырылып. Кесингми тураса? Эгечим бла турама. Эгечинг бла? Уллу эгечим бла турама. Уллу эгечим, сабийи да жокъ, эри да жокъ. Бир-эки жерге баргъан эди, сабийлери болмайын. Алай этип, экиси да ёлюп къалдыла да. Сёлешемиди былай, хапар айталлыкъмыды уллу эгечинг? Айтырыкъды. Кёпге уллумуду? 2 жылгъа уллуду. Ну, айтыргъа боллукъду. Вот. Алай этип, юйдегим бир жаш бла къыз барлы да, экиси да юйдегиле, экиси да Черкесскде жашайла. Юйдегилери да барды. Жаш немеде, совет, неме, президентни советниги, Темрезовна. Анда ишлейди, къызчыкъ юйдеди. Ол да высшее образованиелери барды экисини да. Окъутханма экисин да. Энди тукъумунгу, атынгы, отчествонгу, ишни ма алай жарашдырып айтчы. Мен Мен Узденов Аскер Мусаевичме, 42-й год рождения, 24 февраль. Къызыл Октябрда туугъанса, не? Къызыл Октябрда туугъанма. Къайтып келип, Къызыл Октябрда 92-чи жылгъа дери анда жашап тургъанма. 92-чи жыл чыкъгъанма Къызыл Октябрдан. Колхозда да ишлеп. А не ишлегенсе колхозда? Октябрда уа, мында? Колхозда малчы да болгъанма, малчы да болгъанма, тракторист да болгъанма, шофёр болуп, 9-10 жылны да ишледим. А последний жыллада советде грузовой машинада, Октябрьный советини грузовой машинасында шофёр болуп тургъанма. Грузовой машинасында. Алай болгъанма. Мени высшее образованием жокъду, кёп, кёп, кёп кёзюм къарай эди. Даже, деме, школгъа жюрюрге кёзюм къарагъандан, мен седьмой классдан кетгенме ишге. Седьмой классым бошагъандан. Андан кёзюм къарагъандан вечернийге жюрюп, алай бошагъанма 10-й классны. Машалла. Среднее образованияны алай алгъанма. Да, къарнашым, бек иги болду тюбеп ушакъ этгенибиз. Ма бусагъатда Къарачайны къайтхан кюню болду. Къартларыбыз аздан аз болуп баралла. Мындан кёчюп баргъанла дегенлигимди. Сен аланы бирисе. Мен анда туугъанма. Сен баргъан къралда, Къыргъызстанда, Ивановский район, Красноречка эл деп, алайда ёсгенсе да, ну, кёп къарачай да бар эди, алайда кёчгюнчюлюкле, башха миллетле да, ма бу турки-месхетинцы деп, андан сора кимле, украинле, кёчгюнчюле, еврейле, немсала, ма алай кёп миллет. Ала да сынап ол азапны. Биз башха тюрлю сынап, ала да башха тюрлю сынап, ол Красноречка элде бютеу миллетле да шох жашай эдик бир-бирибиз бла. Киргизияда, вообще Средняя Азияда миллет, къыргъызладан къалгъанлары, барысы бизнича, кими высланный, кими сосланный, кими аллай, кими былай болуп, алай бла жыйылгъан миллет элле алайда. Ала, ол кийимдик миллет, ала сухо против былай алай деп, жокъ, уллу жукъ айталмай элле. Шох жашай эдик, мен билип. Вот. А немеле, орусла кесек, биз Россия деп, башларын кёлтюргенлик эте элле, азына къалгъан миллет алай бек неме этмей элле. Алай бек неме этмей элле. Да ма энди айтама да, быйыл неме этдиле, къалай айтайым, байрам, уллу байрам да этмейин, бу коронавирус дегенден сакълар ючюн миллетни, тамадабыз, жыйылмагъыз деген магъанада. Ну, баргъанла да болдула, кеси келип, оккала да салып кетди. Ол алайда эсгертмеде, шахаргъа кирген жерде эсгертме, депортационный эсгертме бар да. Я Аллах, мындан ары аллай ачы къыйынлыкъла, аллай ачы сынамла кёрмесин тау миллетибиз, къарачай, малкъар миллетибиз. Сен да бир алгъыш айт да, тамамлайыкъ бу тюбешни, энтда сёлеширбиз, ушакъ этербиз. Энди мен да бу бир кере сизге бир айтхан да бир, сагъыннган да бир этгенем. Ма ол эсгертмени аламат зат ишленнгенди, иги зат ишленнгенди. Ну, аты, тукъуму жокъду, рекламасы жокъду. Этеме ма, сени бла да этеме реклама. Аны кёп этеме. Ненча жыл болады, ол алайгъа сюелгенли бери. Аны биз, къартла жыйылып барып, Лайпановну заманында да айтдыкъ. Немени, Семеновну заманында да айтдыкъ. Былай-былай деп. Этмейле. Нек этмейле, мен аны ангыламайма, бары олтурама, салгъанма эле. Алайгъа аны да салып, немени, Къарачайны ол кёчгенли не этилген кюйню да, Мамаев Курганда жырланнганча, периодически жырланнганчыкъ эте турса, бек аламат боллукъ эди. Этиледи, аз къарайла. Этиледи, миллет аны къарамайла. Ма ГТРК кёргюзеди, мен кёргюземе, башхала да кёргюзелле. Ну, къарачай миллет бу интернетге кирип къарамайла, сан бири къарайды. Орусла 100 адам къарасала, Къарачайдан беш адам къарайды. Ну, къарасын, къарамасын. Ма ол жолну эки жанына, мени мнением. Айт, айт, айт. Жолну эки жанына 2 на 3 щит салып, ма былай. 2 на 3, эки жанына щит салып, несчастный заправка на каждом, ол немеде, перекрёстке бир заправка барды, алагъа щитлери барды. А муну дунияны юсюнде бир немеди. Аллай бир памятникди, дунияны юсюнде, Къарачайгъа айтылгъан. Аны ма аллай бир щити, немеси жокъду, сёз ючюн. Анда тюз айтаса. Къарачайны 56 немеси, Герой Советского Союза бар. 11-и алгъанды геройствону. Андан къалгъанла бермей туралла. Вот. А Средняя Азияда 22 минг сабий ёлгенди. Ах, ах, ах. 22. Ма ол щитде ма аланы да жазып, безвинно выселенный карачаевский народ. Жолну юсюнде озгъан кёрюрча. Ары ким къарайды? Сан бири къарайды да. Тюз айтаса. Ол заманда кирген этерикди, указатель. Ма былайда указатель, ма Тюз айтаса. Мен сагъыш этмей тургъанма. Ма аны жазып, вот, ма алай жазып берселе, ма алай жазып берселе. Эки жанында да жолну. Мен немеге, Бурханны заманында, ректор заманында Бурханнга айтдым. Бурхан, ма алайгъа былай-былай щит салынса, сен худграфха бир жаздырып бере алмазмыса, дейме да, алай айтама. Бурхан айтады, сиз разрешение да алыгъыз, щитни да сюегиз. Мен, неме, учёныйле ортасында конкурс объявить этип, на лучшую рекламу деп. Вот. Мен аны жаздырып, алып келип жабышдырыргъа айтама, деди. Ну, щитни сюерге онгайла, разрешение этмейди, этмейле. Ну, бусагъатда тамадагъа барыргъа болмаймыды, мэриягъа? А бусагъатда тамадагъа да бармагъанма мен, энди, Суугъанса да алгъаракълада, аны ючюн бармайса. Вот, бусагъатда алгъанса да. Алгъылагъа бардыкъ, айтдыкъ, къартла жыйылып барып айтдыкъ, былай-былай деп. А немени, Качиев Ахмат бар да, Качиев Ахматха айтама. Аллындан да айтайым. Айт. Мен немеге барама. Альберт, неме заманында. Отдел, неме, Министерство культуры. Министр культураны. Ким Альберт? Замына, а, Узденов Альбертге. Анга киреме бир кюн. Анга киреме да айтама, ма былай-былай, кёлюбюзге къартланы былай-былай келеди. Лично мени кесиме къонакъды, былай-былай келеди. Алайгъа бир щит да сюелсе, ма бу кюй да бир жырлана турса, алай этилсе, иги болур эди, деп кёлюбюзге келеди. Сен аны бир къураялмазмыса, сен замминистра, как-никак, бир организовать эталмазмыса, дейме да, алай айтама. Алай айтсам, ол айтады, мен аны этейим, дейди, барысын да къурайым, этейим, дейди. Только сиз, дейди, барыгъыз да немеге, совет старейшин барды сизде городда. Ма ол совет старейшин неме этсин. Письмо жазсын. Письмо жазсын да президентге. Ма былай, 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 былай просьба, къартланы просьбалары барды, былай, былай этсин да, жазсын да берсин, печать да салсын да. Алып келигиз аны секретарьгъа. Просто берип да къоймагъыз, юсюне ёрге сюелигиз да, зарегистрировать этип, алай этип беригиз. Ол аны анга берликди, президент на исполнение меннге берликди. Аны разработать этерик да, меннге берликди. Ол заманда мен аны проигрывателин да, башын да, анысын да, муну да, барысын да къурарма да, жарашдырырма. Не болду арты? Вот, дейди да. Сора келеме да, ол заманда Кубаров Науруз эди. А, совет старейшин. Совет старейшин. Наурузгъа звонить этеме, айтхан этеме. Науруз, ма былай-былай этгенле. Аны бир жазып берсегиз, печать да басып, дейме. Мен аны элтип берирем, дейме. Сора алай айтханымда, ол айтады, мен ауруп турама, мен жазаллыкъ тюйюлме. Басиятовичге айт, дейди, Эркеновгъа. Эй, ма алай айтды. Эркеновгъа айт, деди. Эркеновгъа айтама да, экинчи кюню как раз ол Неме ауушады да, Узденов, Герой Советского Союза, Герой Соцтруда Добай, Узденов Добай ауушады да. Алайда тюбейме да айтама, былай-былай, Васятович, ма былай-былай баргъанма, былай-былай айтхан. Ол да алай айтхан, былай айтхан дейме да. А проигрывательный ючюн да немени, автовокзалда Хасанов Халис деп бар эди, заведующий. Анга айтама, бизге былайдан провод тартып къояр эдик, алайда проигрывательный ючюн инструментЛерин тутаргъа бир комната табылмадымы деп, алай айтхан эдим. Алай айтханда ол айтды, 2 на 3 комнатам бар, деди. Темир эшиклери, темир терезелери, решётка терезелери. Мен аны сизге берейим, пожалуйста, арендагъыз башы да керек, джукъ да керек. Къайда работаете, дейди да. Мен аны да айтханма Аркеновгъа. Сора о, мен аны баджарайым, сен неме этме, мен аны кесим баджарырма, дейди да. Аны бла сора как раз ма былай июнь айда, мен да ма алай эте турама, алай. Сора къалады, кетеди, мен аны, сен къайгъылы болма, мен аны тындырырма, дейди да. Ладно, хорошо, дейме да, къояма. Ышанаса. Ноябрь бериледи, митингге джыйылабыз. Джукъ джокъ, глухо. Джукъ джокъ. Сора бошалгъынча тохтайма да, бери джашла келгенлеринде Басятовични аллына чыгъама. Басятович, не болду? Президент отказать этип къойду, письмо не болду? Аны хапары, дейди. Сора айтады, мен правительствогъа бардым да, ол кабинетге кирдим да, бу правительство. Аны ким финансировать этерикди, аны ким, неме, къайда тутарыкъсыз, къалай этериксиз, не этериксиз, дейди да. Алай айтдыла да, джазмадым да къойдум, дейди. Сора айтама. Аллах, Аллах. Да мен сеннге не айтхан эм, дейме. Аны барысын решать этген, неме этерикди. Барысын этерик эм, мен решать этгенме деп айтхан эм сеннге. Сеннге бабушха айланнган тюлкюча кабинетлени санам деген эм, письмону джазып алып, секретарьгъа берим деген эм, дейди. Сен меннге алай сёлеш, дейди да, алай айтады. Алай айтханда, менден тамада санга къулакъ сеннге берилген, башха этмей, дедим. Аллах, Аллах. Алай. Ну, вот, ма аны бла. Кёлюнг, ол ачыкъ кёлюнг. Былай къалай эсе да, къыйналгъанса да, аны былай айтып ийгенсе, алай къызыу. Ну, не этериксе, алай да болады. Неме деп. Ишин баджармаса. Сора джазарма, берирме, джазарма, берирме деди да. Аны бла ол да джазмады, аны бёлюп да кетди. Ол джюню бир ол шей. Вот. Сора немеде. Тохта. Вот. Андан сора мен немеге тюбедим, Васятовичден сора. Качиевге тюбедим. Бир кюн машинасына минеме да. Качиевге тюбейме да, сора айтама Качиевге. Не ишлейсе, неге джарайса, дейме да, сора Совет старейшин республикиме, дейди. Тамада. Ха. Алайма, дейди, сагъатда ол, неме, пенсионер эди да, пенсиясы. Республика Совет старейшинме, дейди. Сора неме, дейди. Айтама, былай-былай кёлюме келген бир зат бар эди. Сен аны баджаралмазмы эдинг, дейме да, хапарымы айтама. Бу немени юсюнден, памятникни юсюнден. Сора ол айтады, немеде, Карачаевскийде отдел культураны тамадасы барды, Шамиль Хубиев. Сора вот анга айт да, ол письмо джазсын да меннге берсин, мен аны президентге тапдырырма, дейди. Сора, ладно, хорошо, дейме да, Шамильге айтама, келеме. Айтама, былай-былай айтхан Качиев, былай-былай, аны бир этсенг а, дейме. Сора ол кюн да айтды, ол отдел немени, Черкесскийники, дейди да. Алай да бир айтады, сора, олсун, этерме, дейди да. Бир джыл кетеди, эки джыл келеди, бир тюбейме, бир там тюбейме. Алай эте, алай эте, унутдуруп, эм артында алай айтып къойду. Ол немеге, республиканский отдел культураныкъыды памятник. Аны письмо джазып бергенме черкеслилеге, ол немеге, отдел культурагъа, областха, былай-былай деп. Джазып бергенме, ала баджарлыкъла, дейди да, башын алды да сирелди. Всё, на этом глухо, всё заглохло. Ну, мен ангылагъаннга кёре, бири да сизни излемигизни баджармады. Баджармады. Аны музыка болмаса да, сен айтханча, ма былай джолну юсюнде ары баргъан, бери баргъанда, ичинде чыракъчыгъы джаннган, элия чыракъ, ток дейме элиягъа, элия чыракъчыгъы джаннган. Сора ма былайда памятник кёчюрюлгенле, къысталгъанлагъа, ма былай, ма былай деп да. Ма аллай эки, анга кёп джоюм да керек тюлдю. Аллай бир щит салсала да боллукъ эди, этсек, энтда кюрешейик, къайдам, энди Темирез улу ангыларыкъ болур бизни деп турама. Башлайыкъ эм алгъа ма былайда, биягъылай Хуби улугъа энди Энди барсакъ, айтханыбызны этер деп турама. Дотта улугъа да кирейик, Хуби улугъа да кирейик, башлайыкъ. Биягъында да бир айтдым, жаш немени, Темрезовну советнигиди. Анга айтама. Темрезовгъа бир айтсанг а, былай-былай дейме да. Ол а бажардымы ишни? Къартларыбызгъа дейди да. Сора ол айтды. Мен барып айтсам, мен барып айтсам, атанг да, сен да жумушларыгъызны барысын тындырып, жангыз улум къалгъан жумушунгу десе, мен не айтырыкъма, дейди да. Ну, ма, тюз айтады, деди да, кёресе. Ол айтды меннге, бир машина бла бир тёрт-беш къарт жый да, къагъытыгъызны да жазыгъыз да, алыгъыз да келигиз, мен сизни Темрезовгъа киргизтирме, деди. А энди анга этерге мени машинам жокъ, мен машина жюрютмейме. Мени барды, мен элтейим сизни, хазыр болугъуз. Вот, сен элтсенг, барайыкъ. Вот. Фордчугъума миндирип. Анга алай барыргъа, вот, къарт да къалмагъанды, беши да. Да, ма алай барады. Ангылаймыса, керти кёлю бла жан аурутханла да бардыла. Хо-хо деп, ишлерине, кеслерини башларына къайгъы болуп жашагъанла да бардыла. Сора мадар да тапмагъанла, уллу чынлы болгъанлыкъгъа, мадар тапмайла. Заман тапмайла. Билмейме. Алай, потом, а керек эди. Алай айтып къойгъанла бардыла. Просто обидно болады. Неге керекди ол? Ну, бир къара, неге керекди ол? Неге керекди ол? Да миллет, ненча миллет келеди Домбайгъа, Тебердиге, Архызгъа, окъусунла жолда бара-бара. Алайда памятникге иш этип, былай бурулуп къарамагъанлыкъгъа. Жолда неме жанып турса, кёрлюк болурла. Ала окъугъан ючюнден, окъугъандан не хайыр бар деп, ма алай айтып къоялла. Ну, къалай не хайыр болады? Миллет билсин. Не хайыр барды? Ангылары анга кёре болса, не этериксе? Алайда памятникде не къуру бизге деп ишлемегенди да, къарачайлагъа. Кёрсюнле башха миллетле да, кёрсюнле азап чекген миллетни. Ма ол сиз болгъан болур эдигиз ол кюн митингде. Бу немени, Кочаев Аскер митингде выступать да келеди да, алай айтады. Ол къралда аллай бир миллет ёлген, бу къралда быллай миллет ёлген, къазауатны заманында деп алай айтады да, алай айта келеди да, сора эм кёп Германия 20 процентов потерять этген деди. За Вторую мировую войну. А къарачай миллет за время войны и за время выселения 40 процентов населения. Больше, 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 больше. Деп ма алай выступать этди. Къуру сабийледен 22 000 ёлген деп ма алай айтыпды. Алайда бир къауум тиширыула жылап къойдула. Жылап къойдула, башха этмей, ол митингде, аны ол сёзлени эшитгенлеринде. Да. Вот. А энди алагъа барысына аталып, ол къыйынлыкъ жетген миллетге барысына аталып салыннган мемориалны алай сыйсыз этип атып къояргъа. Болмай эсе, кесибиз ачха жыяйыкъ да, ол былай просто трафаретчикле жолгъа салайыкъ, без музыки, без ничего, керекли музыкасы да. Алай сыйсыз этип, сёзсюз этип. Мен бир кюн бир немеге, газельге минеме, Черкесскеге жюрюген. Сора шофёргъа айтама, хатны олтурама, хапар айтама, былай-былай деп. Алайгъа бир неме, реклама салдыралмай къалдыкъ деп. Алайда не бар, алайда жокъ да деп. Ол кюн сайын сюйюп жюрюп тургъан, хапары болмай къалды. Памятник болгъанын билмейми тургъан. Я Аллах. Кюлкю. Къалай айталла орусла, со слезами на глазах дегенлей болгъанды. Горе со слезами на глазах. Ма барла аллайла. Вот, къара. Вот. Билмей тургъан. Алай, аланы барысына кёзлерин ачар ючюн, бир тохтап да окъур ючюн, ма ол 2 на 3 война, ма алайда ёлген, щитча, ма алай бир уллу щит салып, жазылып. Ма аланы ол анча жаш адам ёлгени, анча герою, анча ёлгени, анча сауу деп, аллайлары да жазылып, алай айтып, бир щит салынса. Нет, ол щитни ма былайда памятникди деп кёргюзтсе, жазылып, памятник жертвам, не эсе бир зат деп, кёп зат. Къуру памятник деп къойгъан боллукъ тюлдю. Памятник безвинно выселенных карачаевскому народу, депортированный, да, который потерял за время выселения 40 процентов населения. Из них 22 тысячи детей деп. Погибло, да. Ма аланы жазаргъа керекди. Да, да. Чтобы знали, что к чему деп. Да иги да бек магъаналы ушакъ этдик, къарнашым. Сау бол. Аллах айтса, барыбыз. Дагъыда бир зат айтайым мен сизге. Айт. Мен бу арт жыллагъа дерсин газетни да алмайма, къарачайча да къыйналып окъуйма. Сора арт жылла газетни алып окъуй башлайма да, Бу немелени, къазауатдагъы, къазауат этгенлени, геройланы юслеринден джазгъан келелле да. Началадан, по-моему, Исмаил болур дейме, Рувенни хапарын джазалла анда. Значит, 36-й делле, 7-й делле, в общем, алдарыкъма. Ол джыллада муну туталла да, не бир сылтаула этиб, муну туталла да, Ставропольда тюрмеге джыялла. Ставропольда тюрмеге джыялла да, алайда табылгъан джыя-джыя туралла да, немеге, этап этиб, поездге джыйыб, 800 адамны поездге миндириб, ашыралла. Ашыралла, Сибирьге баралла. Сибирьни барыб, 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 Сибирьде джолда тохтатыб, ашарыкъчыкъ, ичерикчик берген кибик этиб, алай этиб, джолда да адамла кёб ёлелле. Алай этиб баралла да, поезд барыб тохтагъан джерде тюшюрелле бизни. Уже темир джол андан ары бармай тохтагъан джерде. Сибирьден ары къыйырына чыгъыб, ары Дальний Восток джанына ары чыгъыб. Алайдан эки ыйыкъны джаяулай сюрелле, дейди. Эки ыйыкъны джаяулай? О, Камчаткагъа сюрелле джаяулай, дейди. Миллет къырылыб, дейди, ашау, ичиу да къарыусуз, дейди. Къырылыб, алай этиб баралла. Джыгъылгъанны, но, джазмай элле къагъытда алай деб. Но, джюрюялмай джыгъылгъанны кёлтюрюб, ким къарай эди, анга уруб, ёлтюрюб бара болур элле. Алай этиб баралла. Аланы джартысы къарачайлы элле, дейди. Ол, Аллах, Аллах, 800 адамны джартысы къарачайлы элле, дейди. Газетде джазылгъан. Сора Камчаткагъа барабыз да, алайда, значит, агъач кесдирелле, дейди. 12 сагъатны ишлетелле, дейди. Ашарыкъ, ичерик къарыусуз, дейди. Джатхан, тургъаныбыз да къарыусуз, дейди. Миллет алайда къырылыб, дейди, алай этиб тургъанларында бир орус джаш айтады: «Мен бир генеральный прокуроргъа бир къагъыт джазайым, хуже разве будет? Алай ёллюкбюз, ёллюкбюз, ёлтюрюб къояргъа керек да», дейди да. Сора ол къагъыт джазады да, генеральный прокуроргъа тюшеди да, генеральный прокурор келеди да, неме, самолёт бла келеди да, обстановкагъа къарайды да, сора весь командный составны под трибунал ашырады. Ой, тоба, тоба, уста. Керти хапар да. Издевательство. Над людьми. Ма газетде джазылады да, издевательство над народом, деб. Машалла. Вот. Трибунал ашырады да, буланы да Белое морегъа кёчюреди. Белое морегъа барады да, алайда положениебиз андан да маджалыракъ болуб, ашыбыз, ишибиз да дженгилирек болуб, 8 сагъат да ишлеб, алай болуб тургъанлайыбызгъа къазауат башланады да, алайдан, алайда зонала кёб болур элле, ол зоналадан джыйыб, 800 адамны къазауатха ашыралла, дейди. Мени 13 адам бла немеге, Ленинградха ашыралла, дейди. Ленинградский блокадагъа защищать этерге, анга болушургъа. Вот алайда ол, короче говоря, бир да кючлю къазауат этеди. Бир да кючлю, неме, ол блокадниклеге да болушуб, баш этиб, юч кере геройгъа представить этиледи. Кими, атын, тукъумун? Батчаев Исмаил. Тебердичи, по-моему, Исмаил болур дейме, Батчаевни тукъумун хорошо помню. Вот, аны бла, ма газетде джазалла. Аны бла къазауат бошалады, дейди. Къазауат бошалгъанында сен немени, 3 джылынгы да сидеть этмегенсе деб, алыб барыб тюрмеге джыялла, дейди. Уй, Аллах. Трижды Герой Советского Союза заслужить этиб, алай этиб. Наградаларын бермейле. Къарачайлыса деб. Къарачайлыса деб, геройларын, геройлукъларын да бермейле. Сора андан 3 джылны анда олтуруб келеди да. Айт, айт, айт. 3 джылны анда олтуруб келеди да, сора неме этеди. Тебердиге, Средняя Азиягъа барады да, Средняя Азия анда излеб адамларын да табады да, адамлары бла туруб, андан Тебердиге кёчюб келиб, 91 джыл джашаб, Тебердиде ауушады ол къарт, ол адам. Аллах рахмат этсин. Энди, дейди, анга геройлугъун бермегенлей, Аллея Славада Ленинградда трижды Герой Советского Союза первый болуб джазылыб турады, дейди. Керти? Хе. Салларымсыз бир къара. Газетде трижды Герой Советского Союза деб, алай этиб, Батчаев деб ол джазылыб турады, дейди. Мен ол бир джыл Ленинградда 2 джыл айландым. Неме этме, хапарым болмагъан, ол иш этиб барыб, къарагъан, къарарыкъ эдим. Энтда былай, положение былай соответствовать этмей, иш этиб барыб, аны, ма алай сен алгъанча фотография алыб, городну мэрине да бир тюбеб, городну мэрине да бир тюбеб, слушай, сделай хорошее, доброе дело. муну посмертно геройлукъларын бир бердир юйдегисине деп, былай бир айтхан этерик эдим. Съёмка этип былай атсакъ да, къалай иги боллукъ эди, не? Къалайдады ол, къалайдады ол жер, къалай жазылып тургъаны, къалайдады? Аллея Славы. Аллея Славада, да. Ленинградда. Газетде жазылгъан, къоргъанны немесин билмей эди. Аллея Славада. Табаргъа боллукъду. 12-13 адам барды, дейди, алайда. Герои, защитники Ленинграда деп. 12-13 адам барды, дейди. Уллу кёп тюлдю, дейди. Герои Советского Союза деп. Первый Батчаев деп ол жазылып турады, дейди. Да, буквасы бла, Б буква. Вот. Да. Уаллахи, ол немелени. Жигит халкъыбыз, тёзюмлю халкъыбыз, жигер халкъыбыз, ишлеген, тырмашхан халкъыбыз. Не сынады, не сынамады. А главное, мен сизге айтайым, главное. Бизни Къарачайны не кёчюргенин билемисе? Билмейме. Не? Ну, былай общий билеме да. А сен не Конкретносын айтайым. Айт. 35-й жыл Берия бла Сталин Къарачайны жерин немеге, Грузиягъа передавать этгенди. Картаны ма ол Къумушдан немеге баргъан, Приградныйге, Пружиновгъа баргъан жол барды да, Краснодарский крайгъа баргъан жол. Ма аны бла, ма бу Совет бауну алайын Грузиягъа берген. Андан бу неме, бу Къобан бла тюшюп, Хитрыйден немеге, Кисловодскийге баргъан жолну, там ма аны да Совет бауну, ма бу весь тауну, ташны, жайлыкъны, немени, барысын, Къарачайны жашагъан эллерин анга кёчюргенле. 35-й жыл. Къайры кёчюргенле? Не? Къайры кёчюргенле ол жанын? Ну, ма ол немеден Учкекеннге баргъан жол барды да. Хы, аны къайры кёчюргенле? Къайры? Грузиягъа. Грузиягъа? А, биринчи да Грузиягъа, бу да Грузиягъа. Бу да Грузия, былайы Грузия. Бу немени грузинле муну Блухори деп атап, Журт этип тургъанла кеслерине. Ол кеслерин город этип тургъанла кеслерине. Вот, ма алай этип, аны ары кёчюргенле. Сора, андан сора, 35-й жылдан башлап, повод излеп, Къарачайны къурутургъа, грузинлени бери жыяргъа деп, за всякую мелочь высылать этип, арестовать этип, ол Къарачайны онглу-онглусун къурутуп, повод излеп тургъанла, Къарачайны къурутуп, грузинлени бери кёчюрюрге. И как раз къазауат башланады да, къазауат башланнганында эр кишиле барысы кетгенле къазауатха. Былагъа тап болгъан кёчюрюрге. Каждый пятый къарачайлы, население, каждый пятый къазауатха кетген. Какой-нибудь 5-10 бандитов къалгъанды мында. Вот, аланы сылтаугъа салып, аланы сылтаугъа салып, и вот, бизни аны бла кёчюргенле. Бандитле къайсы миллетде жокъдула? Бизни кёчюрген миллетде бандитледен кёп къайсы миллетде бар бандит бюгюн-бюгече да? Ну, бизде, хорошо, бизни по численности населения Къарачайда ма бусагъатда 11 адам бар геройла. И то занимаем первое место. А бизде 56 героев Советского Союза бар. Ма ол газетде жазылгъаннга кёре, представить этилгенле, къарачайлы деп бермей къойгъанла. 56 героев всего барла. Вот. Ала да къошулсала, бусагъатда по численности населения первое место занимает этелле бизникиле по геройству. Ала къошулсала, народ-герой деп звание берирге керекди Путин. Аны бермез ючюн Путин анга, Путинге къагъыт, китап жазып, аны берген этгенле. Путинде барды ол китап. Ма аны китап жазып, ол хар ким не этгенин деп жазып берген этген. Ма аны бермез ючюн Путин этгенле. Если аланы барысына посмертно герой берип битсе, что ма анда бу, неме, Карачаево-Черкесиягъа кирген жерде «Здесь проживает народ-герой карачаевцы» деп жазылыргъа керек. Къалай махтау эди ол. Вот. Да Путинни къалай сёлешгенин эшитгенме бир кере, немеде, ютубда: «У какого народа не было предателей? Они везде есть», — деген. Сау къаллыкъ. Ангыладынгмы? Ма алай айтды. Хо, тюз айтхан. Ленин, дейди, не этгенди, дейди. Мен Ленинни политикча кёрмейме, дейди. Ленинни заманында кёп адамланы къыргъанла. Эм кёп Ленинни заманында. А Ленинни, дейди, мен революционерча, великий революционерча ангылайма, дейди. Ол политик тюлдю мени сартын деп, ма алай ачыкъдан биринчи ол айтханды. Жатамыды мавзолейде? Миллет алай излеген эсе, ол заманнгы миллет, жата берсин, деп, ма алай айтып къойду. Бу Ленин, сёз ючюн, ма бюгюн биз ма бу жашауда, сёз ючюн, Ленинни немеси болмаса, биз бу джашаугъа чыгъарыкъ тюл эди. Ленин революция болмаса. Ну, къалай Ленинни заманында Аллахха табынаса деб ёлтюре эди. Байса деб ёлтюре эди. Къызылса деб, акълагъа ишлейсе деб ёлтюре эди. Ненча миллетни къыргъанды Ленин, деменгили-деменгилилени. Андан сора да не зат къыра эди? Адамланы наускивать этсе, Сталин да, Ленин да къырыб баргъанла. Бютеу дунияда эм биринчи адамланы кёб къыргъан Ленин болгъанды, экинчи Сталин, Гитлер ючюнчю орун алады, это доказано. Ну, энди алай боллукъду. Аны ары бир выключить этчи. Этмейме. Не айтырыкъса, только бек хыртлама айт. Ой, мен бусагъатдагъы положение айтырыкъ эм. А, бусагъатда положенияны. Къой сора. Къойдукъ. Сау бол, хо. Энди байла да ол сагъатда, Ленин заманда ма алай къырыб тургъанды. Тюз этмегенди. Мени сартын. Айт. Вот, ол заманда байла джюзле бла джылланы по наследству бири-бирине къошуб, къоша, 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 алай-былай бай болгъанла. Бир кюннге болмагъанла байла. Бир кюннге болмагъанла. Джылла бла. А бизни сагъатдагъыла уа на дрожжах. Была бир джылгъа, эки джылгъа бай болуб, миллиардерле болуб къалгъанла. Да. Кеслери да таб джерде ишлеселе. Советский властьны, при советской власти къуралгъан рысхыны барысын присвоить этиб, аны бла болгъанла. Да, да, да. Сау бол, къарнашым, бек магъаналы ушакъ этдик. Халал джюрегинг барды, къайгъыргъан джюрегинг, хар не миллетинге, хар несине къайгъыргъан. Болмайды. Не этейик? Аллах ма бу джашауну да бизден къызгъанмасын. Амин. Бусагъатда да бай болама деген бай боллукъду. Кече-кюн да, бир кюннге тюл, ма ташла ташыб сатса да, сёзден айтама, кырпычла, юй ишлемегенле барла. Огородларын чак этмегенле барла. Эринчекле, къарнашым. Барды, бар. Кёзюм бла кёргенме. Къайсы дунияда да, в любой структурада да. А ишлеген бар, кече-кюн да. Къайсы структурада да эринген адам никогда бай болмагъан. Да, да. Ишлеген, уруннган, къымылдагъан адам кюн ортагъа дери джукъламай, эртден эртде. Хо. Кюн чыкъгъынчы эртде туруп къалгъан. Энди, бай болгъанла. Хо, кърал ишледи, бай болгъанла да бир тюрлюдю. Кеслерини къыйынлары бла да, къалай айтайым, бек бай болмасала да, байыннганла барла да. Хо. Ол да акъыл керекди, билим керекди, ишлерге эринмей ишлерге керекди. Аллайларыбыз кёпдюле да, джашларыбыз. Деменгили юйле ишлейле, гитче заводчукълары бар, кими ётмек биширед, кими халуа этед, кими айран этед. Аны айтханым, ол да ишди да, кеси аллына болмагъанды. Барып ишчиле туталла. Миллет, хар бири да болалмайды да коммерсант. Бир зат ишлеген бла, сёз ючюн. Бир адам бир ишлеген бла, сёз ючюн, барыбыз да, ма, город, гитче городчукъду бу. Барыбыз да городда мэр болаллыкъ тюлбюз. Да. Городда бир мэр керекди. Бир мэр керекди. Вот. Хар ким къолундан келгенин ишленсе, ол заманда город город болур. Да, тутхан джерин ариу тутса, хар джерде. Ма, джюрегим джарылады. Къуру бизни город тюл, район да тюл. Мен кёп джюрюйме. Къарачай-Черкесде, Ставрополияда, Малкъарда. Суу джагъагъа былай тюшгенлейинге шышала, аракъы шышала, къагъытла, керексиз хылымлы затла. Ма бу кирликде батып барабыз. Миллетни ич дуниясы башха тюрлю къараргъа керекди табигъатха, ма бу сейирлик дуниягъа, ма бу джашил дуниягъа. Къурутуп барабыз. Нек? Нек? Аракъы ичерге аракъы табад да, юйюне бир эки ётмек сатып алыргъа ачхам джокъду дейле. Аллайла барла. Бардыла, бардыла. Алайдыла. Къалай этейик? Маленький зат айтайым. Айт. Ол атылгъан затны юсюнден, акъылы къысха тутхан. Бюгюн мен мусоркагъа келеме, мусор атаргъа. Алайда бир эшик, эски эшик. Алай ачылып, уллу эшик. Алай ачылып, сора бир кырпыч бла уруп, ол беласын сындырып, алай ачылып турады. Ай, ай, ай. Сындырма, бир адам алса уа, бир адамгъа керек эсе уа. Вот, энди мен муну, сен айтханлай, мени къолумдан келсе, мен ма ол кырпычны бла ургъанны, ол кырпыч... Башына урлукъ эм де. Башына урлукъ да тюл эм, былай тебренип джашарча, бир-эки джылын тюрмеге ашырылгъан. А у нас наказания нету таких правонарушителей. Вот, муну ма алай этип кетгени ючюн. Ол алайда мусор этди. Сен айтханлай, аны ма алай сюеп кетсе, кими мияласын алыр эди, кими эшигин алыр, кими немесин алыр эди. Къуратыр элле. Ол кереклисин алыр элле. И правильно, случайно, барып мусорщикле алып кетелле да, алайда мусор болмаз эди. Ну, ма элтип мусорну тёкдюлеми суу джагъагъа? Табаргъа боллукъду. Гиляула дейме, бу видеонаблюдениялагъа. Салсынла столбалагъа гиляула. Ким, къайсы машина алайгъа кирди, мусорну тёкдю да, кёрлюкдю да, штраф да тёлетсин. Бир айгъа тутмакъгъа да кирсин, бир айгъа. Ол сагъатда боллукъду тазалыкъ. Энди закон, строгий закон болмагъан джерде никогда порядок болмайды. Строгий закон болмагъан джерде. Хар ким эталгъанын этип кетсе, сёз ючюн, ма ол адам, ма ол эшикни алай уатып кетген адамгъа. Адам 2 джылны тюрмеде олтуруп келсе, ёлсе, осуят этип ёллюк эди. Заран салмагъыз. Дурак деп, вот это, за такое преступление. Кесине дурак деп, билемисе, не ючюн айтылады? Ол не кесине хайыр этмей, не биреуге неме этмей. Ол ма алай этип уатып кетген. Это дурацкое преступление, дейди. Дурацкое преступление явное. Вот. Вот за такое преступление, значит, бизге. Къуру ол тюлдю, мен аны примерге айтама, аллай затла. Кёпдюле, кёпдюле. Кёпдюле бар. Вот. Бизде, ма, городда айлансанг, городда айлансанг, сигаретлени топ-толу. Сигаретлени топ-толу. А джангыз бир милиционер ётюп бара турады, кеси да ичип, алай атады. Аны наказывать этмейди. Ну, бизни къара, башхалагъа киршеленип турабыз да биз, башхалагъа. А биз районда, Къарачай районда, башха миллет азды. Барып аракъы ичген да, болгъан хылымыларын тёкген да биз миллетди. Башхала тюлле. Энди, Аллахха шукур, тюнене ораза ачылды. Амин, Аллах. Сау айны, сау айны ораза тутдукъ. Бир талай джаш келип, ма алайда аптека джанында. Къарачай джашла аракъы ичип турдула. Ай, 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 ай. Ма тюнене алайда, неме, гъыйт намазгъа бармайын, ма алайда аракъы ичип турдула. Кёрдюнгмю аланы? Ма алай алып кетдиле. Ким алып кетди? Не? Ким алгъан? Адамлары алыпмы кетдиле? О, адамларым алдыла, ким эсе бир-бирин сюйреп, алай кетдиле. Ма, не иши бар? Да, гаражланы артларына барып. Кёчгюнчюлюкню кюнюнде, къайдам, интернетде окъудум. Ол бизни къайтхан кюнюбюзню байрамлагъан кюнюбюзде. Ссылкадан. Джыйылгъанла джашла, къайда эсе, Зеленчук районда. Ол къууанч кюнюбюзде бизни шахардан да ким эсе баргъан да, кимди, бир айтырса, биле эсенг. Олтургъанла, аракъы ичгенле. Аталары, аналары ёлгендиле да, джан бергендиле, кими ачдан, кими джалангач. Олтуруп, аракъы бла сыйлай туралла. Бир бош зат ючюн бири-бирине бычакъ салып, ма, Къарачай шахардан джашны ёлтюрген этгенле. Билмеймисе, кимди ол? Уаллахи, билмейме. Ма алай хапар. А вот мен дагъыда бирин айтайым. Айт. Аракъы ичген. Бир кюн ма алайда немеге айтайым, барама. Бу къара, биз бир-бирибизге тюбеген сагъатда, машинала да къызыуда, алайда ханс кесиу да къызыуда, ну, алай болса да сёлешейик. Немеге барама. Скачкалагъа барама. Скачкалагъа барсам, алайда бир джаш, ма бу Къарачайны кёчгюнюне этилген кюйню къысхагъа салып, бир да басып, харсха уруп, алай эте тура. Ол кюйню алай этип. Сора джашла, бу машина къайсыгъыныкъыды дейме да. Меники дейди да бир джаш. Сора айтама, бу кассетаны къайдан алгъанса дейме да. Эм, немеде алгъанма дейди. Сен бу кассетаны магъанасын ангылаймыса дейме. Кассетаны магъанасын ангылаймыса? Ма ол кёчюрюп келип, къарачай миллетни, ол ёзенледен келтирип, ма алайгъа джыйып, ма ол памятник ишленнген джерге. Кече ма алайда къалгъанла. Тёгерегинден часовойла сакълап, ма ол кече алайда къуралгъан ма бу кюй. Ары мен къалай кёрген керек? Ол кече къарачайлыла той этемиле экен. Рысхыларын да атып, малларын да атып, немелерин, ауруп, тёшекден ёрге туралмагъанларын шок бла уруп, ёлтюрюп чыкъгъанла да болгъанла. Вот. Алай этген. Ол кече алайда къарачайлыла той эте эдиле, джылагъан эте эдиле. Джылагъан эте эдиле. Къалай кёрген керек? Ол кече къуралгъан ма ол кюй. Кюй бла джырны магъанасын, разницасын билемисе дейме. Кюй джылаугъа этиледи. Джыр къууанчха этиледи. Вот. Сен аны магъанасын билемисе дейме. Ма муну ким джазгъан эсе да, ма муну былайгъа кёчюрюп, былай къысхагъа кёчюрюп, ким джазгъан эсе, Алып бар да, муну башына, башына ур да, уат. Ол кассетаны да къотарып къурут. Иги джаш. Андан сора хапарынг джокъ, сен къарачай джаш тюлсе, Къарачайны происхождениясын, историясын билирге керексиз, джаш адамла, дейме да. Кеч, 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 кеч. Сау болсун, алай айтханда. Кеч дегенде. Бир къауумла, не ишинг бар деп да къояр эди. Машалла. Айтыргъа керекди джаш адамлагъа. Джаш адамланы кёбюсю билмейле. Билмейле. Хапарсыздыла. Билмейле, эшитгенле былай деп, но ангыламайла, ангылары джетмейди, ангыларгъа керек. Что к чему, что к чему. Где чёрное, где белое, ангыларгъа керекди. Да, энди ток да бошала турады. Муну бла тамамлайыкъ. Энтда сёлеширбиз. Сейир хапарла эсинге тюшюр джашаудан, юлгюлю хапарла. Ишингде, къайдам, джашауда, башхада, аллай сейир хапарла болалла. Юретген, ойлашдыргъан, алагъа сагъыш эте тур да, къагъытчыкъгъа унутмазча, ма муну юсюнден, ма муну юсюнден, ма муну юсюнден де да, джаныуарла бла тюбешиб, ма ишлегени, болады да интересный затла. Ма аллай затланы ичине айтырса. Тауда, ташда, Азияны тауда, джайлыгъында да айланнганма. Вот, аны эсинге тюшюр да, бир айтырбыз хапар. Энди уа къол тутайыкъ, тамамлайыкъ тюбешибизни, машалла. Сенича къартларыбыз кёб болсунла, джан аурутуб миллетге, тарихибизге, Аллах сеннге игилик берсин. Ким болса да эшитир сени, мени, кёрейик.